KC Lian YouTube channel panin nang muak kik leuleu ing lama tuni August kha ni 9 ni in ah Zogam sung thuthang, Chin State sung ahi zongin ah leitung thuthang pawlkhat a banbanin a gensukna nei ni. A masa in a gen ding leitung thuthang ahih leh pen Ukraine gam in ah rocket dalna, vanlam dalna kisai in ah tu laitakin ah bangmah nei nawn lo, huhna panpihna America in ahi zongin ah nei nawn lo ta uh ahih manin ah hong tung ding phalbi sungin ah Ukraine mipite in ah haksatna lianpi tuak ding cihte pulakna hong nei khia hi. Hih tawh kisai in ah Serbia gam Belgrade myuhdaw ah tua khuapi ah pen Ukraine a hawhna panin ah hih bangin ah Zelensky, Ukraine President pa in ah hong genkhia ahi hi. Hih ama i hawh ni August kha ni 8 ni zingsang tung mah in ah zong pen Russia te in ah Ukraine myuhdaw kim naiwa Kyiv khuanai teng khempeuh pen pawlkhat maw, rocket tawh nasa takin ah kapna a neihna hangin ah kum 3 gual naupang khat a kipan mi li in ah pen hong nusia ahi hi. Serbia gam sung a uk Prime Minister Vucic tawh kimuhkhopna hi ta leh media tawmtawmte tawh kimuhkhopna sung ah a genna ahih leh pen tu hun sung nai 24 hun sungin ah zong pen Ukraine gam mun tuamtuam Russia te i rocket tawh nasa takin ah kapna hong neihna hangin ah mi 13 bangin ah zong a nuntakna hong pia khin ta hi ci-in ah zong a genna zong hong nei kawm hi. Russia in ah Ukraine mipite nuam takin ah omnate uh inn le lote dongci tawh nasa takin ah kapnate hong nei hi ci hi. Russia in ah hong tung ding phalbi hun sungin ah Ukraine te i meilam tawh kisai nasepna setvan koihna pawlkhat pen kap nadingin ah geelna hong nei kha ding hi. Hih meisiatna hong om hi zenzen leh mipite in ah khuadam thuakin ah haksatna lianpi kituak ding cihte zong hong pulak khia hi. Meilam tawh kisai a siatna zong tampi tak om in ah a sia gai lo ciang dinmun ah zong a kiom bek hi lai hi. Russia in ah Ukraine gam sung hih bangin ah hong nawk a kipanin ah phalbi hong tung ding simin ah nasa takin ah meilam tawh kisai suksiatnate hong nei den hi ci hi. Hih bang nasepna a neihna uh pen amau galvai tawh kisai in ah nasepna khat, biua khat in ah tuat uh ahih manin ah hih bangin ah ko i meilakna phualpite kumsim kumsim in ah hong kap den hi ci hi. Hih Russia cih khawng pen leitungah a vot pen gam khat in ah a kiciamteh hi in ah tua tawh kigamgi zawn Ukraine gam ahih manin ah hih Ukraine gam zong pen nasia tak mah in ah zong a vot mahmah ding hi. Tua ahih manin ah amau phalbi a tun tak ciangin ah mei tawh a lumpiakna tawh inn sungah a om uh ahi hi. Tua ahih manin ah hih meisiatna a beisa hun pek panin ah zong a tuak khin in ah tu in ah vanlam dalna kisai in ah a beisa sangin ah nasia lo zaw lai mate nei lo zah khop phial in ah a van le nate uh pen thanem mahmah ta uh ahih manin ah hong tung ding phalbi hun sungin ah Ukraine te in ah huhna panpihna a neih loh a phamawh dinmun ah a om ahi hi. Tua bek tham lo in ah Zelensky in ah pen Russia te in ah gamla kapna rocket tawh a beisa sangin ah nasia takin ah hong kap zaw hi. Bang hiam cih leh Ukraine in ah vanlam dalna rocket dalnate pen nei lo ta uh ahih manin ah tuate hun hoih khat la in ah hong kap ahih manin vanlam dalnate pen ka kisam mahmah cihte zong pulak khia hi. American te in ah Patriot drone rocket dalnate huhna panpihna a khaktan hun sung uh ci dih a, a huh loh hun sungin ah hih bangin ah Russia te in ah a beisa sangin ah drone a kipanin ah rocket tawh kapna nasa takin ah hong nei zaw uh ahi hi. Drone tawh kisai ahih leh bel Ukraine te in ah bel dal thei lai sam uh hi mah leh rocket tawh kisai peuhmah pen dal thei lo, tang khat mahmah na leng dong pen a dal thei lo uh ahi hi. Zelensky a paina Serbia gam zong pen Russia tawh hih gel kikal pen kitelkhialhna hi zongin ah khaktanna gawtna pen a neih lo gam khat maw Serbia te pen. Hih Serbia gam pen Europe gam sungah Russia khaktan lo gawtna a pia lo gam khat in ah zong kihel hi in ah tua dungzui mah in ah zong pen tu tan ciang Russia tawh kizopnate pen nai takin ah zong nei thei uh hi. Tua ahih manin ah hih Ukraine Zelensky, Ukraine President Zelensky a paina tawh kisai in ah hih galvai tawh kisai bel huhna panpihna bel pia ding cih bel lametna om lo ahi zongin ah a dang ah bel piakna zong bel nei hi tuak maw. Ahi zongin ah hih kimuhkhopna sungah galvai lam tawh kisai bel kikomkupna thugenpihna bel kinei tuak uh hi mah leh hih hangin ah Serbia gamte in ah Russia khaktanna Ukraine huh ding cih zong pen a kikhel zo dingin ah bel kilamen tuan lo hi. Serbia gam makaipa genna pen tu laitakin ah galvai tawh kisai in ah kizop nading cihte zong gelna kinei lo in ah hih gam khat le gam khat Russia le Ukraine kizopnate hong hoih kik henla kido kikahnate hong ven thei a hih leh bel kizopna tawh kisai bel a kikhel pawlkhat zong bel om thei kha sam ding hi ci-in ah zong hong genkhia hi. Tua ciangin ah gam hoih lohna hangin ah American a om suak TPS cih tawh American a om suak theihna a ngah Kawlgam mite le Tawng Sudan gam mite hih gam nih gel pen kumpi thukhen ci dih a thukhen lianpente lam panin ah phiat mai ding. Hih tawh kisai pen kumpi thunei Donald Trump in ah phiat ciang theih nading thu nei hi ci-in ah khensatna hong nei uh hi. Kawlgam sung buaina, Tawng Sudan buaina hangin ah US gam ah pen a om suak thei uh ahi hi. Hih om suakte pen amah hih gam hoih lo tak ciangin ah US va tung kha in ah TPS ci-in ah hehpihna ci mai dih a, a tomin ah tuate a ngahte pen tu-in ah kumpi thuneite lam panin ah a khaktan ding uh, a thohkhak ding uh ci dih a, a hawlkhak ding uh pen a lunghun himawh huai mahmah dinmun khat ah hong om mawk hi. Hih tawh kisai in ah Boston a thukhen mangpipa le Chicago a thukhen mangpipa hih nih gel in ah August kha ni 7 ni in ah hih bangin ah TPS phiat theih nading vai tawh kisai in ah khensatna hong nei mawk uh ahi hi. TPS ci-in ah hih om suakte a huh a panpih om suak theih nadingin ah a vaihawmpih kipawlnate i hanciamnate pen hih thukhen mangpi nih gel in ah hong phiat khia kik uh ahi hi. A paisa June kha sungin ah zong pen American thukhen zumte lam panin ah Haiti le Syria gamte adingin ah hih bangin ah TPS te zong pen hong laksak kik uh ahi hi. Hih TPS tawh a om Tawng Sudan gam panin ah mi 232 pha in ah Kawlgam pan ahih leh bel mi a 4000 val kim bang ci mawk hi. Tua ahih manin ah hihte TPS ci-in ah hihte pen i gam, a gam tek vong puak kik mawk hen la hi leh Kawlgam hoih lohna hangin ah US va tungin ah a diakdiak hih revolution lamah a pangte bang pen a lunghimawh huai mahmah dinmun hi mawk hi. Ahi zong hih bel Donald Trump in ah kiphiat siang ding hi cih a gen kei nak a le bel thu le la bel a piang ding hi tuan lo. Ahi zong thukhente lam pan pen khensatna kumpi tungah apna hong nei ta ahi hi. Mali a om cih khawng mate US a om in ah gam mi hihna taktak i neih kei a le pen i gam hong kipuak thei ding dinmun ahih manin ah tu laitak galkapte langpanna khawng pen i kidop mahmah ding hong thupi mahmah ding hi. Tua hi in ah hih TPS panpih kipawlnate lam panin ah pen a diakdiak in ah American om suak theih nading, American ah nasepna om suak theih nadingin ah thukhun tawh kituak in ah hih theih bangbang in ah kihanciam mahmah ding hi ci-in ah zong genkhiatna nei uh hi. Tua hi in ah 2021 Kawlgam ukna SAC te in ah hong la in ah gam sung buaina hong kipan in ah tua a kipan in ah TPS Kawlgam in ah hong ngah ci ni. Tua bek tham lo in ah 2011 a kipan in ah Tawng Sudan gam sung zong pen a buai hi in ah hih gam nih gel in ah gam buaina hangin ah US ah a pai pak ahi zong a zin pakte pen om suak theihna phalnate pen a ngah uh hi in ah a beisa nungkum November kha kipan in ah hih TPS te phiat mai ding, lak kik nading cih pen hong thang ci dih a hong kigenkhia toto hi in ah hih tawh kisai in ah a nih veina hong hi to ta ahih manin ah bangci bangin ah Donald Trump in ah vaihawmna hong nei diam cih pen a lunglut huai mahmah khat hong hi hi. Tua ciangin ah leitung thuthang a tawpna i gen nop ahih leh pen Russia te in ah khang nga kizom bangin ah hoih mahmah hi ci-in ah a gen uh vanleng Su-57E vanlengte pen India gam in ah, India te in ah hong lei un cih bangin ah a gen hangin ah India te lam panin ah nialna nei in ah ko i neihsa vanlengte a hoihzaw in ah ko i India gam i pilna nipigia tuamtuamte tawh gawmkhawm in ah nasepna ka neih zawk ding uh ka hanciam nuam zaw hi ci-in ah hong nialnate pulakna ong neikhia hi. Hih tawh kisai in ah bangci dan in ah thuthang om hiam cih leh Russia te i pilna tawh a kibawl khang nga kim bang kizom in ah hoih mahmah ding hi cih a thah uh ahi Su-57E te pen a lei nadingin ah Russia te in ah India te a va dawp uh ahi hi. Hih Su-57 pen leitungah khang nga kizom in ah a hoih mahmah ding vanleng ci-in ah genna neih uh hangin ah hih a bawl hun sungin ah pen zekaina kipanin ah a dang buaina tuamtuam hangin ah pen a bawl hun uh sawt mahmah, tam bawl zo het lo ci hi. Hih Russia te in ah hih Su-57 a bawl zawh pen vanleng 40 kim bek thoh zo panin ah a langkhat lamah American te in ah khang nga kizom in ah a hoih mahmah dingin a bawl uh F-35 galvanleng pen a tul a sim bang pen bawl zo bek tham lo in ah gamdang tampi tak zong a puak khin uh hi. Hih gel kikal i et tak ciangin ah hih Russia te a pen bangci dan in ah a pilnate uh pen ngiam mahmah lai hiam cih zong kimukhia thei maw. Tua zui in ah India gam in ah pen um zo tak lo ahih manin ah ong lei ngam lo uh ahi hi. Tua hi in ah hih Russia President Putin in ah Su-57 India gam ah a zuak ding vai pen a va zol kei, a va ma-et kei sam hangin ah pen tu kal sungin ah India galkap mangpipa Ajay Kumar Singh in ah kumpite lam panin ah a deihna uh, a lunggulhnate uh pen kician takin ah hih bangin ah ong pulakkhia ahi hi. Bangci dan in ong pulakkhia hiam cih leh India te in ah hih vanleng Su-57 kong lei uh sangin ah pen tu laitakin ah kong leisa uh ahi hi. Russia te i nasep mah ahi Su-30 MKI cihte pen hih sangin ah a hoihzaw nasepnate a tangzai theih zawk nadingin a pilnate pen ka hanciam nuam zaw hi ci-in ah ong genkhia hi. Hih Su-30 MKI pen India gamte i vanleng, galvanleng a neihna sung panin ah a hoih mahmah in ah zong a kitheikhia, a kizang khin pawlkhat hi in ah hih Russia te i a thoh nunung uh vanleng in ah pen ama i hoihna pen koici bangin ah na sem thei hiam cihte pen kithei nai lo hi cihte zong galkap mangpipa in ah ong pulakkhia hi. Ahi in ah Russia te lam panin ah a hoih mahmah galvanleng khang nga kizom bangin ah a hoih ding ci-in ah gen uh hi mah leh India ten pen na muang zo taktak nawn lo ahi hi. Russia te pen tu laitakin ah sum le pai vai ah pen a cimawh lua cih bang hi zenzen lo hangin ah kido kikapnate sawt mahmah in ah hih kido kikapna sung panin ah a supnate uh tam khin lua mahmah uh ahih manin ah a galvante na leng uh pen a neihsa uh tawm mahmah ta in tu kha sunga tho in ah tu kha sung mah zang kik pah cihte a nei kik pahpah ta uh ahih manin ah hih galvan thohna, galvan bawlna lamah pen ong thanem mahmah ta uh ahi hi. Tua ciangin ah Kawlgam sung thuthang lamah paito ding hi lehang pen tu laitakin ah Sakhe galkapte in ah Sittwe lak zawh nadingin ah a kimkot tenga SAC galkapte phualpite pen nasa takin ah a um cihcih laitak. Hih bang nasepnate ong neihna uh hangin ah galkapte in ah khuasung Sittwe myo sung khempeuh amau i security duty laknate in nasa takin ah lamnate nei kawikawi hi cih thu thuthang ong om hi. Tua hi in ah hih tawh kisai in ah a beisa hun in ah Zakhai galkap mangpipa Tun Myat Naing in ah pen ong tung ding 2027 ma pek mah in ah Zakhai bup pen ka lak zawh nadingun ah ka hanciam ding uh a, lak zawh loh ding dinmun ah a om phial a le zong pen ka hih theih zah sit lo in ah nasa takin ah nasepnate ka nei ding hi ci-in ah ong pulakkhia hi. Tua hi in ah tu laitakin ah Zakhai sungah state thum bekbek a cian lai hi in ah tuate tu laitakin ah a lak zawh nading a hanciam mahmah hi in ah tu naihuam sungin ah Sittwe myo naihuam teng khawng pen ong la toto ta uh ahi hi. Mailamah koici tan ciang dinmun ah ong tung to ta ding hiam? A beisa i gen dan mah in ah SAC te in ah Zakhai dal nadingin ah mimal a puak pen 20000 bang hi mawk hi. Hih bangin ah tampi tak a puak zenzen hangin ah mun laknate zai nawn lo. Mi a teng banga om phial zongin ah mun khat sungah om meimai henla hileh tua tawh gal a kizo hi tuan lo in ah mun hoih teng la kawikawi dingin ah a nungsang panin ah thauhpuh a huh a panpih galvan puak ci zongin ah tuate kizopna om dimdiam tak ciangin ah gal dalzawhna ci dih a, galdonate a kizo pan hi. Tua ahih manin ah tu-in ah galkapte na pen mimal tampi tak a puak zenzen uh hangin ah Sittwe myo sung khawng bek cih bang mate, Kyaukphyu sung khawng bek cih bang hi mawk ta ahih manin ah galkapte adingin ah pen tu laitakin ah haksa mahmah in ah a hih theih tawpin ah tui lam lei lam a hih theih dandan un ah galmai a dal laitak uh zong ahi hi. Lam khat panin ah hih Zakhaite pen a myo laksa uh la tam, galvan a neih uh la tam mahmah ta ahih manin ah amau i galvan neih, galvan a ngahsa teng uh tawh a vik kik ngekngek hi in ah galkapte i a neih uh amau neih loh pen vanleng cih ciang khawng bek hi ta ahih manin ah SAC galkapte in zong haksa a sak mahmah uh ahi hi. Tua hi in ah hih Zakhai pen Kawlgam sungah a nasia pen, galthahat pen ci-in ah American thukan ci dih a, tuate lam panin ah zong a ciamtehna uh dungzui mah in ah amau pen khawl cih om lo, damdam in ah paito in ah myone state a 15 kim bang pen a la zo khin ta uh hi. Tua bek tham in ah Kawlgam bup ah state bup khempeuh a la zo masa dinmun ah pen a tung thei dingin ah a kilamen ahi hi. Ei Chin State khawng zong pen kipumkhatin na sem taktak hi lehang pen a kila zo mang khin ding ahi hi. Ahi zongin ah duhkhop huaihamna le ei le ei tupna ngiamna kibat lohna hangin ah galkapte khut sungah a tung kikkik hi kei le pen Kawlgam bup ah a kila masa penpen Chin State ahih ding pen zaza a ticiam mahmah khin ahi hi. Tua ciangin ah Chin State sung thuthang lamah ento ding hi lehang pen Falam myo sung kido kikapna hangin ah innsia losiate lamkik zawh dingin ah SAC te in ah sikkang bulatmite huhna panpihna tawmtek hawmsak cih thu hong om hi. Hih tawh kisai in ah Falam myo sung kido kikapna hangin ah a sia inn le lote lamkik nadingin ah SAC te lam panin ah inn khat tak ciangin ah sikkang dal 30 a kipanin ah bilatmi ip nga tawh huhna panpihna pia uh hi ci hi. Hih bang huhna hangin ah bel tuibuk no khat bel kilam zo tei in cin maw. Hih bang huhna tawh kisai in ah Falam myo sung innsia losiate adingin ah a khatveina huhna panpihna piakna uh ahi hi. Hih a piakte uh pen a vekin a kicing khin lo in ah tua a piak masak hun lai in ah a ngah kha lo, a min sen a pa kha lo. Tua bek tham lo in ah hih huhna panpihna a kipiak ma in ah inn lam khin cihte in pen hih bangin a ngah theih nadingin ah kisiau kik thei ding hi ci-in ah zong SAC te lam panin ah genna nei uh hi. Hih bangin ah i siauh kik, i nget kik tak ciangin ah a inn siatna cihte a tuamtuamte pen hoih takin ah a mante kician takin ah a puak theih ding uh zong kisam hi tuak hi. Tua in ah Tedim ah zong pen hih bangin ah innkang 2024 innsia losia ci dih a SAC te halna hangin ah a kangtum pawlkhat in ah zong hih bang man ah zong a ngah khin uh maw. Tua hi in ah ngah loh sang bel hoih zaw cih ciang hi in ah hih bang kipiak hangin ah zong bel a khiatna bel tam khol kei. Pawlkhatte dong pen hih bangin a ngah uh tak ciangin ah bangmah kizang thei tuan lo ahih manin ah saite khawng hi kei le company te tungah zuak kik, a zuak kik zong pawlkhat om tuak hi. Tua ciangin ah Kanpetlet myo pen SAC te in ah nasa takin ah pongzanga a gik bomtang tawh vikna hong nei uh hi. Hih bom a khiat hun ahih leh pen a paisa August kha ni 7 ni zingsang lam nai 4 le lang kim pawlin Tarawu vanleng kuan pan lengto jet fighter khat tawh Kanpetlet a mat 5 sunga Khauhthu khua pen bom hong khiat ahi hi. Mipi khat a genna leh pen hih bom hong khiat pen tang nih hi in ah pongzanga gik hong khiat ahi hi. Inn le lo tampi tak zong kisia in ah a khakna sunsunte zong pen a inn na leng pen om nawn lo zah dong dingin ah siamang hi, hi ci-in ah pulakna nei hi. Hih bangin a vanleng tawh bom khiatna hangin ah a sukkhak om hi mah leh lunghimawh huai dinmun ah bel om sam lo hi ci hi. A paisa August kha ni 1 ni in ah zong pen SAC te in ah Thasui khua zong mipite ngimngiat in ah kidona om lopi in ah bom a khiatna hangin ah kum 27 a phak phungzi khat in ah zong liamna a ngah khin ahi hi. Tua bek tham lo in ah August kha ni 4 ni in ah zong pen Kanpetlet myo mai lam ah zong jet fighter nih mah tawh zong bom khiatna nei hi. Hih hangin ah bel a sia liam koi ci cih bel kiza sam lo maw. Tua hi in ah SAC te in ah Kanpetlet myo lak zawh kik nadingin ah May kha 16 ni a kipanin nasepna hong nei to in ah vanleng tawh nisim in ah mat le zet in ah tuni tan ciang dong pen hong kap in ah Tuni tan ciang dong pen khangno thautawite lam pan a hih theih zawhzah in ah a dal laitak uh zong ahi hi. Tua ciangin ah Khalkha myo sung thupiang khat ah pen SAC te in ah CB ban gei ah mipi 40 mal in ah ahi zong bel khah kik ta sam hi tuak hi. Hih tawh kisai in ah bangci bangin ah SAC te in ah man uh hiam cih a kigenna hi leh pen Khalkha myo ah SAC te in ah lampi a paisuk a paito mipite sitna nei in ah tua ni mah in ah zong pen a sit ni mah in ah Pidawta veng sungah CB ban gei ah mipi 40 te matna nei in ah ahi zong bel khah kik ta sam hi ci in ah CDF Hakha Tatzin 4 te i genna zong om hi. CDF Hakha Tatzin 4 Tatzin mupa Salai Lam Ngak in ah a genna ahi leh pen tu laitakin ah SAC te in ah cycle a kipan a paisuk a paitote nisim in ah sitnate nei in ah phone na leng dong pen kician takin ah sit sitset uh hi ci hi. Tua uh hangin ah Khalkha myo a om mipite a omte in ah myo sungah a om ahi zenzen uh hangin ah phone te khawng pen hoih takin ah siangsak, SAC te heh theih nading laite mante koih het loh ding hong thupi mahmah ding hi. Vaksuk vaktohnate zong kidawm siam a i om ding cihte khawng zong pen mipite kitheihsakna hi ci in ah hong genkhia hi. August kha ni 6 ni Pidawta veng sua CB beng gei a palik le galkapte in ah misitna nasia takin ah nei in ah amau le amau in ah hih bang misitna neihna vuah bom lawn hi ci mawk hi. Hih bangin ah bom lotna neihna pen a genna vuah hih pen khangnote hong hi hi cih bangin ah mipite khem ci ding maw? Tua bangin ah hih uh tak ciangin ah a kim a pam a mi 40 te pen a mawk mat uh hi ci hi. Tua hi in ah hih tawh kisai mipi khat a genna le bel a mat uh mipi pen 40 pan 50 kikal pha ding uh hi ci in ah hong genna nei hi. Tua khit tak ciangin ah palik le SAC te in ah kigawm khawm in ah a matte uh pen khah kikna nei sam hi ci hi. Pawlkhatte genna hi le pen hih bom lawn pen amau a thei om hangin a thei lo om hi tuak hi. A thei lote in a dena gen khangnote i lotsa uh ahih manin ah a kim nai mipi teng pen a man gawp uh hi ding hi in ah genna nei in ah a kim amau sung zong pen khat le khat kitelkhialhna zong om tuak hi ci hi. Tua hi in ah hih amau le amau i lot a kitheihna hi le pen a kim nai a hih bom kilot vai ci dih a kiden vai tawh kisai in ah sitna CCTV tungtawn in ah a neih uh tak ciangin ah amau le amau mah i hih lam thei mawk uh ahih manin ah tua tak ciangin ah a mat uh mipi 40 valte pen a khah khia kik uh ahi hi. Tua hi in ah tu laitakin ah Khalkha myo sung zong pen CDF Hakha te in ah nasepna nei zelzel uh ahih manin ah tua bek tham lo in ah nungkal sung mahmah in ah zong pen amau le amau kikapna om in ah palik khat le nupi khat in ah zong pen a nuntakna hong bei lawh khin ahi hi. Tua dungzui in ah Khalkha myo sung pen a paisuk a paitote SAC te in ah nasia takin ah sitnate hong nei tektek uh zong ahi hi. Tua ciangin ah paisa in ah i gen ahi CPU, CPA sunga palik ci dih a hi, za nei khat maw? Maitu za pen Magui sunga NUG khutnuai sunga nasem PDF te in ah a hang om lo a man in ah tua tawh kisai CPU, CPA te lam pan in ah laisuahkhiatna hong nei uh hi. Bangci bangin ah laisuahkhiatna hong nei uh hiam cih leh a paisa in ah CPU, CPA om ma in ah CDF Kanpetlet hi in ah CPU, CPA om tak ciang tua sua kihel CDF Kanpetlet sung pan in ah palik numei Maitu za pen NUG khutnuai a om PDF Magui sunga Pa Pha, Pa Ka Pha, Pa La Pha cihte in ah July kha 29 ni in ah a mat uh hi in ah bang hangin ah man cihte pen kithei lo hi ci in ah hong genkhia hi. Hih bangin ah thautawi revolution na sem in ah SAC a do tuaktuak kigawm khawm ding mailam a dingin ah kilen in na sem khawm ding cih omhuai ahih banah hih bangin ah ei le ei kimat kihen cih pen SAC te a dingin ah pen hoih lo ding hi. SAC te i deih mahmah nasepna khat hi. Ei kitelkhialhna bangmah om loh nadingin ah a manlang takin ah nong khah kik nading uh ka lunggulh uh hi ci in ah CPU, CPA te lam pan in ah pulakna hong neikhia hi. Tua hi in ah hih sanggamnu a kimatna tawh kisai in ah Chin State Sostan lam Kanpetlet Mindat la kik dingin ah hong pai SAC te tawh kikal kido kikapna omna dungzui in ah hih kido kikapna sung a pen kizopna ding hih khangnote a nung lamah thautang puak cih bang nasepna khat peuhpeuh a nopzawk nadingin ah Magui tai lam maw, Sawmyuk ne sung lam panin ah nasepna a neihna hun sung pan mate, nasepna a neihna hun kikal sung panin ah hih Magway lama NUG khutnuai a om PDF te in ah a na man mikmek uh ahi hi. Tua hi in ah hih bang hun sungin ah galkapte tawh kido kikapna zong nasia mahmah ahihna dungzui in ah pen hih bangin ah laithoh khia lo in ah hong ki-et zawh pen ni 7 bang hong kingak to ta ahih manin ah a manlang takin ah na khah kik ding uh cihte hong genkhia ahi hi. Tua bangin ah laisuahna a neihna dungzui in ah ahih leh pen August kha ni 7 ni in ah kikhahkhia ta hi ci-in ah hong kiza to pah hi. CPO CPA sunga makai vaipuak nei khat a genna ahih leh pen hih Metuza pen August kha ni 7 ni in ah hong kikhahkhia ahi hi. Tu-in ah ahih leh pen ama i nasepna panmunte zong na hong sem kik zo ta ding hi in ah, bang hangin hong kiman hiam cih a genna ahih leh pen kido kikapna sungah nawngkai hi teh cih bangin ah kikamnialna om hi. Tua khit tak ciangin ah hih Metuza in ah pen dawnkikna kikam kinialnate hong nasiatna hangin ah hih PDF te in ah matna hong nei hi. Hih bangin ah buaina om tak ciangin ah hong kiman hi ci-in ah hong genkhia hi. Hih bangin ah kimat zeuhzeuhna cih khawng pen tungsiahte zaksakna cih bang om het lo ahih manin ah amau sung mahmah PDF thautawi, revolution thautawi khat le khat kikal mahmah zong pen thukhunte cih bang om lo in ah ei ut dan ah na kisem ahih manin ah hih pen lem vet lo hi cihte zong CPU CPA sunga thunei makai khat in ah pulakna hong neikhia uh hi. Tua lo Chin State sung thuthang i gen pak ding om kei in ah tu-in ah banah Zogam sung thuthang lamah paito ding hi lehang pen tu laitakin ah Kawlgam buaina tawh kisai in ah Zomite in ah hih politic gamvai tawh kisai in ah doctor khat i neih sunsun, Doctor Kin Tawn a kici mate, hih PDF Zoland sungah a kihel Doctor Pau Sian Lian in ah pen mipite tawh kimuhkhopna sung panin ah thugenna a neihna ahih leh pen hih revolution nasepna gualzawh ma dong kikalsuan suak ding hi. Tha muk in ah mipite kam hong humcipsak zo kha mah inteh, ahi hangin ah gam khangto ngei lo ding ahih manin ah zawh ma dong kikhawl lo ding cihte zong hong genkhia ahi hi. Hih bangin ah i genkhiat tak ciangin ah pel ahi ding mah tawh kibang sam napi in ah, tua ahih leh ei i kipawlna, ei i gamtat zia tawh kisai in ah a zo taktak ding lam mah ah i nasepnate i tangtung mah hiam? Kido kikapnate ah galvan a kipan ah neihsa lamsa sum le paite i nei mah hiam cih pen hong thupi mahmah ding hi. Leitungah, leitung galdona limlim ah pen galvan nasia mahmah a nei, galvan hau, mihaute bek mah in ah gual a kizo hi in ah, tua na leng zong pen kigual zo lo thei ci ni maw. Ahi zong bel Pasian deihna peuh le bel a kizo hi sam in ah, ahi sam hangin ah galvan nei lopi in ah cikmah hoih in ah gal kizo lo ding hi. I gennopna bulpi ah pen tu laitak Chin State diakdiak bang revolution nasepnate pen a thahatsak Zakhaite bek mah hi in ah, Zakhaite i panpihna a kingah zo lo Falam, Tedim, Naihuam teng ci nei mate, tua teng in ah kithuak mahmah hi hi. Ei i lakna sa na leng pen kikhahsuah kik cih pawk pen bangzah takin ah thautawite thanem hiam? Ei i tupna ngimna bel zawh dong ci hi napi in ah i Kawlgam huih nunzia le ei i kalsuan kipawlna tuamtuamte pen gualzawh dong, matut dong in ah hong support a om mah hiam cih zong pen a ngaihsut huai tampi tak om hi. A tawpkhakna bel Zakhaite khutnuai ah om gai hi lehang pen tu laitak revolution thautawite a dingin ah pen lamet om mahmah lai in ah, tua lopi in ah Zakhaite huhna ngah zo lo ding i hih leh bel tua ciang tawh, CB cih ciang tawh bel galkap dah kinang zo lo ding hi. A diakdiak ei Tedim Falam bang pen Kawlpi tawh kinai lua mahmah i hih manin ah, i khauh a, i khauh pai mahmah i hi phial zongin ah, galkap a tulang paito le a kinang zo lo hi pahpah ziau mawk ahih manin ah, mailam ah hih tawh kisai in ah thu tampi tak i ngaihsut ding zong hong om kha ding hi. Tua ciangin ah ZNP te in ah laisuahna khat hong nei in ah, hih SAC te tawh kimuhkhopna ci ding maw, thukimna khat peuhpeuh ahi zong daihna, kilemna, thugelna khat om tak ciangin ah kipawlna thak khat om loh phamawh ding cih tawh pen a sawt lo in ah hih galkapte tawh kilemna, kimuhkhopna om tak ciangin ah a kimu ding kipawlna khat phuatkhiak dingin ah thukimna a neihnate uh hong genkhia hi. Amau i laisuahna hi leh pen Zomi National Party ZNP matpongten a kingah zawh kum khat cinna tuni August kha ni 7 ni in ah khuapi thum ah kibawl hi. Naypyidaw, Zangkong, Hakha le Kawlpi khuapi li ah holimna hun beisate etkikna, mailam kalsuan zia ding kikupna le ankuang umkhopna tawh kibawl hi. Mailamah tangpi tangta tawh bawlkhop ziahziah ding lunggulhna lianpi zong kinei hi. Maban limci NLD kumpi hun lai-in a om ngei mah bangin ah Kawlgam ah kilem nading tanu pawl Peace Working Group ci-in ah a sawt lo in ah kiphuan ta ding hi. Tua tanu kipawlna adingin ah kumpi ahi zong, kuangang galkapte ahi zong, minam galkapte ahi zong, a gualzo party-te tua teng li panin ah palaite kigawm in ah working group kiphuan khia ding hi. Tua tanu pawl in ah Kawlgam zingvai ding hong hawmkhawm ding uh hi. ZNP zong a gualzo party khat i hih manin ah tua Kawlgam zingvai hawm ding tanu pawl lakah a kihel kha ding i hi hi. Minam party i phuat vanvanna a hang lakah hih zong a hangpi khat ahi hi. Zomi ngiat tawh Kawlgam zingvai hawmna ah tutna ngah ding i hi ta hi ci-in ah ZNP te nampa in ah hih bangin ah laisuahna hong nei khia hi. Tua hi-in ah, hih tua ei Zomi party cih khawng, Zomi National Army cih khawng, mate a diakdiak ZRA cih khawng i om sam hangin ah ei pen zahtak huai vet lo. Mimal 1000 zong a pha lote galkapte in ah hong mai et ding khawng i sak ding mate. Ahih kei leh ei i deih khawng hong pia ding i sak pek mah loh ding thupi hi. Ahi zong bel kido kikapna ahi zongin ah daihna lamah bel tawh tua i hamphatna ahih leh bek hi in cin, ei i deih taktak Zomi state cih khawng pen hong pia pek mah lo ding hi. Ahi zongin a zaza i genna hi tuan kei. Pasian in ah pia hen ci peuh la zong a kingah thei veve ci ni maw, lam khat pan ahi zong bel a leitung mit tawh en leng bel hih pen a hi thei vet lo thu khat hi. Tua ahih manin ah bangbang i gel zongin ah tu tanih tawh kisai galkapte i zahtak zah khop in ah mimal a tul a galkap nei a i hih kei buang ahih leh pen hong kimai et bek mah lo bek tham lo, i deih zong a kingah zo ngei lo ding hi a. Ei lungkimna ciang lel ding tawh bel na hong piak le bel tua ciang bek hi kha ding maw. State cih khawng mate ei lei ki-ukna, matpuangten tungah Zomi, Lumiu, minam ah Zomi cih khawng i ngah le bel tua zong bel a hamphatna khat ci ni mate. A dang tuamtuam tiah i lamet a tam sam hangin ah SAC te in ah hong piak ngam ding. Kei bang, lamen khol keng maw. Hih pen piang vet lo ding hi cih khetna zong bel hi tuan kei. Ei i sandan le ei i updan tek bel, a tuam tek om in cin maw. Tua ciangin ah ZNA kiphuat zawh a kha a pai pan mate, thau tawh kipawlna Zomi National Army te in ah amau a lehhek, amau a sih tum mang nadingin ah lamhilh Nang Van Siam IP Men, Dalhai khuamipa pen sihdan hong pia mawk uh hi. Amau in ah bangci bangin ah hong genkhia hiam cih leh ZNA thau tawh kipawlna a lehhek kik New Dalkhai khuami Nang Van Siam IP Men mawhpaihna sang pen sihdan khalna ka pia uh hi. New Dalkhai khuami Nang Van Siam IP Men le lawmte mimal li tawh amau i thau tek tawh pen June kha 23 ni in ah taisim uh in ah thautawi pawlkhat pawl bawlin lamlak uh ah ZNA hong busim uh hi ci hi. Hih tawh kisai bel a beisa uh in ah ZNA te i kiphualsatna kim Muallum kim nai huam sung tengah pen ZRA te pen va pai in ah tua mun ah zong pen wifi khawng laksak mate, mawtaw khawng laksak dih, zel dasi buaksak cih khawng bel i theihsa tek hi. Tua tengah pianna hang pen hih ZRA te kiangah a ki-ap Nang Van Siam le a pawl mi lite i lam makai hi ci-in ah hong genkhia uh ahi hi. Hih ZNA hong lehhek kik Nang Van Siam IP Men in ah a kamciam thuciamna palsat ahih manin ah galkap thukhun nambat 6 tawh thau tawh taite kaplum cih thukhun palsat ahih manin ah August kha ni 6 ni in ah thukhenna sang pen khalna kipia hi ci-in ah ZNA te in ah hong pulak khia uh a hong thatlum takpi pah uh hi. Hih tawh kisai pen a lamdang khat ah hih Nang Van Siam pen ZRA te tungah a ki-ap khin khat hi napi in bang hangin ah ZNA te in ah na kaplum thei hiam? Koi a kaplum a, koi ci hiam cih pen ZRA lam pan hi ta leh a kuakua na suahsakna zong nei lo a, ZNA lam pan zong khalna sihdan a piak bek zong hong genkhia hi. Tua ahih manin ah hih vai tawh kisai koi ci dan hiam cih zong bel theih nop huai mahmah maw. A tai khit cih khit nungsang in ah koi ci dan teng hiam cih khat bel om in cin maw. Tua hi-in ah ei Zogam sungah thautawi khat le khat hih bangin ah ei le kikaplup nadingin ah thautawi kiphuan khiakhia hi mai leng kilawm sa mawk ing. Thautawi tawh a kipumkhat thei ding hi lehang pen ukna hong kilak tak ciangin ah ZRA bek thautawi hong om hi. Tua mun panin ah ZRA in ah zong gamvai tawh kisai naseppihna hong neih loh tak ciangin ah thautawi thak khat hi ta leh thautawi nih le thum bang hong kikhen ngeingai in ah kiphuan khia mang in ah tuate na leng pen tupna ngiamna kibang khat hi napi in ah lawng khat in ah pai thei lo cih mawk pen tua hun a kipan ah tuni tan ciang dong pen a thautawite ngiat mahmah zong a kido vava hih sam lo hangin ah a diakdiak Zomi kampaute sung panin ah PDA ahi zongin ah ZRA ahi zongin ah PDF Zoland cih kikal teng pen kisuamlupna tampi tak hong om toto pah hi. Tua ahih manin ah ei Zomite pen thautawi tawh a kilem zo lo ding, thautawi tawh suahtakna a ngah lo pawl minam khat a bel a kihel kha hi ding i hi hiam? Thautawi tawh suahtakna a ngah lo lamah a kiom hi kha leh kilawm sa mai ing maw? Tua ahih manin ah mailamah hih tawh kisai in ah Pasian deihna bel om zaw hi kha dingin ah kei bang lamen zaw hing. Mihing lam panin ah bel thautawi loh phamawh, thautawi lo in ah gam suakta ngei lo ding ci-in ah i gengen sa hangin ah thau zong tawi takpi mah hang a ahi zongin ah hih bang ciang tawh bel ei le ei bel ki-ukna kingah ngei lo ding cih kimu thei. Thautawite lah khat le khat kisuamsuam cih bang hi mawk i hih manin ah a tawpna pen thautawi kipawlna nei nawn kei mai leng cih nophuai mahmah ta hi. Tua hi in ah hih vai tawh kisai in ah Joshua Zomi ZRA in a genna ahih leh pen Zogam ah Damiah ZNA thautawi group mi 20 khawng a pha in ah omna kician zong a nei lo mun khat a pai pak in ah man kilak tawh ni tumte in ah amau hong om huhau in ah kha thum va deuh sung in ah galte ahi lo Zomi luang thum in ah husanna hong bei lawh khin ta hi. A phuankhia mimal le pawlpite bel a khan sung in ah a gu amau tungah a tuk kik ding, a mi hehpihhuai a khan sung in ah a gu pen amau tungah tuk kik ding ahih manin ah mi hehpihhuai ahi ding lam uh bel muhsa ahi hi. Zogam galkap ZRA makaite in ah tuni dong mi that ding in ah kuamah kisawl nai lo in ah naupangte gamtat khelnate zong a om zelte zong pen Zo ngeina tawh va kithum kik hi. Mailam hun ah i gam ah Damiah a bei nading in ah nasa takin ah pan kila to ding hi ci-in ah ZRA Joshua Zomi in ah pulakna nei khia hi. Amah i pulakna i et tak ciangin ah ZNA te pen kisiansuah hamtang ding hi. Hih bangin ah ngongtat kha thum sungin ah mimal thum in ah a nuntakna hong bei lawh cih pen khasiathuai mahmah hi. A gu hih bangin ah mi i luang le banvai nasepna ahih manin ah a gute zong pen a tuah kik ding uh pen muhsa hi, hehpihhuai mahmah ding hi ci-in ah amah i muhzia pulakna hong nei khia hi. Tua hi-in ah hih bangin ah kisuamlupna om tak ciangin ah bel amau a site lam pan zong bel a mawhna zong bel om veve in cin maw. Lam khat panin ah a kapte ahi zongin ah a thatte lam panin ah maisak zawh lohna in ah tua in ah a bulpi pen ahi hi. Maisak zawhna om le bel thahlup zah ciang hi lo dingin ah mancip ding ci ahi zongin ah thahloh sa in ah pen khalhna piak dan ding bel tampi om lua hi. Ahi zong tulai ei thautawite bel khalhna cih tak ciangin ah thahlup ding hi pah ziauziau mawk ahih manin ah tua in ah mipite i lipkhapna a masa penpen ahi hi. Tua lo Zogam sung hot news lua i gen pak ding om kei in ah tuni thuthang i gennate tua zah tawh a mansak hi ni leh.